الدولة البعثية تزول وتحيي بدلا منها لون وشكل الثورة بيد أبناء وبنات المنطقة. ثورة غرب كردستان هي إحدى الثورات التي قامت في كردستان عامة، فإنه من المعروف أن كردستان وطن الأكراد الذي تمت تجزئته إلى أربعة أقسام في اتفاقية لوزان عام 1923 بيد الدول المتآمرة المستعمرة. فالتاريخ مليء بالأمثلة النابضة التي لا تزال آثارها موجودة حتى يومنا الحالي. فقامت العشرات من الثورات بقيادة الثوريين الذين لم يقبلوا أن يروا كردستان محتلة. يعتمد لفترة طويلة على مبدأ التعاضد والتكافل، لا على علاقات الهيمنة والحاكمية، وينقش الطبيعة في ذاكرته كأم نشأ وترعرع في أحضانها. التكامل بين أفراد المجتمع من جهة، وبينهم وبين الطبيعة من جهة أخرى. إذا لا يمكن بناء المجتمع من دونها، ولا يمكن تغيير سلوك الأفراد وتعديل توجهاتهم إلا من خلالها. فبالثقافة نعرف شكل المجتمعات، حيث قال القائل عبد الله أوجلان أنه تم فتح طريق أمام تاريخ الشعوب، وأدرك أيضا أن العمل الذي قمت به ليس قياديا. الثقافة، نحن نتحدث عن الثقافة في الأمة الديمقراطية، هي ثقافة المجتمعات ككل، هي التي تجعل المجتمع متماسكا. كما قال القائد عبد الله أوجلان، الثقافة هي أسمنت المجتمع، هي التي تجعل المجتمع متماسكا. لذلك على كل مكونات المجتمع كائنا من كان، عربيا أم كرديا، أن يدرك بأنه يواجه حرب فكرية ذهنية، لذلك عليه الدفاع عن إنسانيته، وبذلك يحمي حدود إنسانيته ويحمي الحياة الحرة المشتركة. إذا أردنا أن نسأل أنفسنا كيف نعيش، بلى، نحن نستحق أن نعيش، وعلينا أن نحمي حدود إنسانيتنا من الغرباء. Da ku destkeftiyên pîroz bi dest xistine û gavên girîng avêtine. Ev yek jî di şoreşa Rojava de hat dîtin û îsbat kirin. Şoreşa ku 19 Tîrmeha 2012 de rabûye, ji bajarê Kobanê dest pê kiriye, bi gav avêtina derxistina hêzên dewleta Sûriyê ji nava bajêr de û fermî hate ragihandin, ev gav ku bi rihekî şoreşgerî hate destpêkirin, bi tekoşîn û berxwedaniyekî bêhempa belavî herêma Cezîra Efrîn. Li ser çand pir girîng bû. Girêdayî çandê, yanî mirov nikare ziman û çand ji hev veqetîne, ji ber ku ziman û çand di demekê de bi hev re peyda bûne û bi hev re bi pêş ketine, ji şoreşa Neolotîkê de heya roja îro bi hev ve girêdayî bi pêş dikevin. Yanî tabî em mehwerê sisiyê jî jê naqetînin, ziman, çand, parastin. Yanî evna hersêk şoreşê 19 Tîrmehê îfade dikin bi rastî jî. Ji ber ku di şoreşa 19 Tîrmehê de ev hersê tişt hatin bi pêşxistin. Hê jî di rihê jinê de vê tiştî dibînin. Lê piştî sistema dewleta hat avakirin, her du çandan jinê hat dizîn. Bi çesê jinê de civakê hat dizîn. Sistema dewleta kirin bin bandorê xwe û gurî xwe avakirin û gurî xwe jî sistema xwe serê esasî hat avakirin heta rojê îro. Ey ku îştî ku em li çanda xwe dûr kevin û rasiya xwe dûr kevin, sistema 5000 sal. Gerek riya çareseriyê di kule dike wek ku nerîne xwe dike wek ku nerînê ew ê çareseriyê. Riya çareseriyê ku em li xwe vegerin. Me dewletê bike tenê di wê minwacî de hatibî bicihkirin, dûrî zanistê, dûrî pêşxistinê nifş, dûrî zanekirinê, yani cîl, şebab, ciwana tenê tiştekî xizmet dewletê bike hatibî bicihkirin.